Hai le hun pha hong pia Topa'n minthanna le pahtawina tang ta hen aw. I vekin a khut taklam veilam lam khawm in a khut beng khawm ci ziat in i khat nih thum. Lungdam mahmah ei, lungdam mahmah ei, khua la dam, ci la dam, lungsim la dam, tawl la dam in ah, Pasian hong hehpih in tuni in a hoihna hong musak in ah, khuadam lam hong zui dih vo, Topa aw. Nakpi in zui lai, Topa aw. Khuadam lam nong phawksak theih lai manin lungdamna kong ko uh hi. Khuadam ta leh na maipha zong theih dingin nong damsak manin lungdamna kong ko uh hi. Khuadam lam a thei lo tampi tak om, dam ta leh zong a paikhia zo lo tampi tak om ta leh hong damsak Topa ahih man lungdam hang e. Tun takin ah bang thu gen ding hiam cih thu ka nget teh Pasian in hong hilh pen, Pasian in hong hilh, ahih kei leh hong hopih, ahih kei leh hong lamlah thu khat peuhpeuh pen tangtung veve ding hi cih thu gen nuam ing. Pasian in nang a tuma kum 10 lai khawnga na thungetna pana hong hopih thu khat, ahih kei leh na mang na zal sung khat ah Topa hong lah ngiungeu khat, ahih kei leh Topa kammal na simna tungtawna na lungsim ah hong kilo velval khat, thu khat peuhpeuh, tu laitak ahi zongin, tuma kum 10 dih lai, kum 10 lai, kum 5 lai ahi zongin, kum 1 lai ahi zongin, na lungsim ah Pasian i kiang pana hi taktak hi cih na tel sinsen thu khat pen, a kikal ah haksatna bangbang om ta in ah, a kikal ah tua thu, Topa hong hopihna thu a tangtung lo ding a bang phial zongin Pasian in tangtungsak veve hi cih thu gen nuam hi. Amen. Topa kammal i simkhop ding hehpihna tawh Piancilna a lian 48 a neu 11na i vekin a simkhawm ni in hehpihna tawh i tak a maw. Vekin a simkhawm ni in i khat nih thum. Israel in Joseph kiangah, na maitang a hong mu kik dingin ka kingaihsun kei hi. Tua hi napi Pasian in na tate zong kei hong musak hi, a ci hi. Khatvei sim lai ni. Israel in Joseph kiangah, na maitang a hong mu kik dingin ka kingaihsun kei hi. Tua hi napi Pasian in na tate zong kei hong musak hi, a ci hi. Topa na kammal a thakin a thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah Joseph thu tawh kisai Pasian in Joseph tungah a gen kammal pen kum 10 le kum 3 vilvel a sawt hangin Topa in tangtungsak veve hi cih thu Joseph tungah Topa thugennate gen nuam hi hang. Joseph cih kammal Lai Siangtho sungah 222 vei kigelh in ah, 222 vei a kigelhnate sungah, "The Lord was with Joseph. The Lord was with Joseph," cih. Joseph, Topa Joseph tawh om hi. Topa Joseph tawh om hi. Topa Joseph tawh om hi cih kammal pen mun li sinsen a kigelh in ah, tua teng pen a nuih laitak a kigelh hi loin, a lungkham ngeungau laitak, a cihmawh ngeungau laitak, a thanem ngeungau laitak, a lampi bing ngeungau laitak, maban ding om nawn kei ei, si petmah ta ning ei, tu-in bel ka nuntakna a bei ai ta ve leh, ka mangmat Topa hong hopihnate bel ka khan sungin a mu ngei nawn lo ding ka hi ta ve maw, a cih laitak liana Topa dingah a cihtak veve laitakin Topa in, "The Lord was with Joseph," ci mawk hi guai. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin ah, "The Lord was with Joseph" cih pen Lai Siangtho buppi sungah li vei vilvel Topa kammal in gelh in ah, Joseph Topa in ompih hi, Joseph Topa in ompih hi, Joseph Topa in ompih hi, ci hi den mawk in, koikoi ah om ta leh a omna mun sangin ah Topa ompihna kilim gen zaw ahih manin ah Joseph gualzo hi. Kum 10 le kum 7 a phakin Topa hopihna kammal za a, kum 10 le kum 3 vilvel ngak citakin ngakin, kum 30 in Topa kam hopihna aw hong tangtung mawk hi. Tua hi takteh tu-in zong i nuntakna tu-in ah Joseph tung panin ah tenkhansa la ni in ah, a masa penpen in ah Jacob in a zi li nei in ah, a zi masa penpen Leah hi-in, Leah tawh ta guk nei in ah, a nihna Rachel hi-in, Rachel tawh ta nih nei in, a thumna pen Leah i a nasemnu maw, Zilpah hi-in, tuate tua tawh ta nih nei in, a lina pen Rachel i nasemnu Bilhah hi-in ah, tua tawh ta nih mah nei in ah, tua hangin Jacob in Tua khempeuh ama ta hong hi-in, khatna a ta pen Reuben, nihna Leah tawh a ta Reuben, Simeon, Levi, Judah, Issakhar, Zebulun hi-in ah, Rachel tawh a ta pen Joseph le Benjamin hi-in, Bilhah tawh a ta pen Dan le Naphtali hi-in, Zilpah tawh a ta pen Gad le Asher hi-in ah, tua teng khempeuh pen a vekin ah, Jacob i a ta vive hi. Tua teng khempeuh lakah Joseph in ah, Joseph pen Rachel tawh a ta hi-in, Rachel tawh kum 7 a ngak khit takteh Leah tawh kitengin, kum 14 a ngak khit takteh Rachel tawh a kiteng pan ahih manin ah, kum 14 a ngak ngiungeu a a neih a zi tawh Pasian in Israel khanggui kizomsak ahih teh, ngak a sauvei khawng pen lungkham kei ni, Pasian vangliatna tam hi cih tel ding hi hang. Na ngak hun a tam a leh na thanem hun ding a tam hi zenzen loin, Topa hoihna na muh hun ding a tam ahi hi. Na ngak hun a sau leh na lungkiat nading a sau hi zenzen loin, Pasian hong tonpihna na muh hun ding a tam ahi hi. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Ute naute, Joseph i nuntakna tuni takin ah en ding hi hang. Khatna, kum 17 a phakin ah Joseph in ah Topa kiang panin vision mang man hi. Mang i mat man a tangtung i khol lo napi in a tangtung ding pawlkhat Topan kisamasak le mang in a man pia a, mang khempeuh a vekin tangtung tuan lo hi. Pasian lah taktak mangte bel tangtung hi. Pasian i a lah i khol lo ama lungsim daih nelel khawng tawh nitak a ngaihsutsun in a zante a manga kiman zong tampi tak om a, ahi a ngaihsun kha vet lopi a Topan hong lah a, i manga hong lah zong pawlkhat om a, manga hong lah zong Pasian in a deih am le hong lak in cin, Lai Siangtho tungtawnin a deih am le hong lak in cin, i thungetna tungtawnin a deih am le hong lak in cin, Pasian mite tungtawnin Topan a deih am le hong lak in cin, ahi a hih pen Pasian kiang pan 100% hong pai hiam cih pen limtaka bel i sitsi ding ahi hi. Hong kigen khempeuh 100% a um pahpah lo dingin, pawlkhatte in thunget hat lo lua ahih manin ah mi thunget khempeuh um mawk a, tua tawh a paikhial zong tampi tak om veve hi. Thunget hat loin mi gen khempeuh tung kinga lecin, denteh nang pen a kibungbulip siai veve ding. Ahi hang mite hong ngetsak man lo maw leh man lua a man om ding, ahi hang mi pen Pasian hi lo mawk ahih teh 100% a man lo ding hi cihna hi lel hi bek hi, a man om thamtham ding hi. Ka nuntakna sungah Topa leng ka huan a nasep zawh tun kum 40 a pha dingte sungah thu hong kingetsak a, ka mailam ding thu kigen tampi tak om a, ahi hang a man om in a man lo om lel hi. A vekin zong khial loin, a vekin zong man tuan lo a, ka ahi hang kei pen tua namte tungah kingai khol lo ka hih manin ah a mante ka lungdam in a man ken ken phamawh a sai lo hi. Bang hang hiam cih leh kei tua bang dante nam a kei ka nuntakna sungah kinga ngei lo hi. Ahi hangin thunget kisam lo maw leh kisam e. Lampi a na pai laitaka lam a neu khat pen mi khat in lam hong sialpih leh na lam pai nop mah bangin na thungetna a na hat kei leh zong a hat khat in thu ngetpih leh na lampi bel vang tuam tham ding hi. Tua pen bel thunget a kisapna tua hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Pasian i hong lamlah khat pen a thupi penpen a maw, nang thu ngen zo vet loin mi khat i tungtawn a nang a ding a lam hong kilak pen 100% in a man ding haksa a, ahi hang nang zong thu ngen ngeungeu a, tua tungtawn a mi in thu ngetsak a hong gen pen man nuam pian zaw den hi. Tua ahih takteh pawlkhatte in ah khut lamet dan in ah, thungetna khawng cial kha mawk uh a, tuate zong khat veivei a vekin a man lo ahih manin ah i at in lauhuai hi. Thungente ngensak un, ahi hang nang zong thu ngen inla thungente zong kihuhsak un. Nang thungen nuam lopi-in thungen teng khempeuh na kihuhsak hangin nang a ding a lampi man pen bel Pasian hong lak ding mawk ahih teh, a Pasian tawh kizopna nang man kei lopi a, a mante tawh na kizopsak mawk hang amau a ding a man ding a nang a ding man lo thei veve ding ahih teh, limtakin Pasian tawh kizopna a man leh ei a ding a lam man Topa'n hong hilh ding cihna hi mawk hi. Tua ahih teh ute naute, tuni in ah nidang bangin ah tuma kum 35 lai-in mi khat in thu ngetsak in ah, Sia Pau Khai aw, nang pen tua lai-ah sem nawn lo ding, Topa'n ci hi. Tua lai na sep lai leh Esau thupha bek na ngah ding a, paikhia in, tua lai-ah sem in, tua lai-ah na sep leh Jacob thupha na ngah ding hi, hong ci tantan thungen bang om zen a, a yang ken tu dong mang loin, a yang tua pai in ci a sem in hong cihna mun a pai leng, tua nasepna hun tun bei khin ta hi teh, ka sepna ding om nawn lo ding hi. Pasian in thungente zanga hong hopih leh welcome. A hiang tua tung kinga lo ding cihna hi bek a, thungensak lo cihna hi lo hi. A hiang thungente tungah na nuntakna 100% nga ken la, Pasian le nang kizopna kanah a man lampi om lo cih ciamteh. A hiang mi khat in thu ngetsak ding pen kisam lua hi. Bang hang? Tua pen bel bang tawh kibang hiam cih leh, mawtaw pei a thep khat pen nang zong mut inla hong mutpih zong kisam mah hi. Lampi na sial khat pen bel nang zong sial in hong sialpih zong kisam mah hi. Nang sial keikei lo a, nang tu phiuphiau a, mi khat in sialsa tungtawn ding cih pen kha sungah zong haksa hi. Joseph a mailam ding pen a pa tung zong Pasian lak lo hi. A nu tung zong lak lo hi. A sanggamte tung zong lak lo hi. Topan Joseph tungah lak hi. Amen. Topan Joseph tungah a mailam ding vision lak in ah, mang nih vei mansak a, mang masa ahih leh buhlom mang hi-in, mang nihna ahih leh ni tawh kha tawh aksi tawh mang ahi hi. Joseph pen a pa'n a teek nunga a neih ahih manin le Joseph in zong a pa it deuh diak hi ding hi ven. A pa'n a unau khempeuh laka a neihsak loh puan tualpi khat a tuam vilvel in khuisak in ah Joseph silhsak se hi. Joseph pen a mang a gen ma in ah a sanggamte tawh zong a kiho dan zong lemmawh lo napi in a mang a gen lian ciangin a sanggamte in, ehe, i sanggampa in a mang hong gen dan a bat le den khawng ciang ei peuhmah pen bel ama mai a kun ding dan in gen mawk in, hih dan peuhmah pen bel man lo dih teh, hih mang a bei theihtheih nadingin amah bei le mang bei hi ding ahih teh ci-in ah a mang tungah a thu tung kinga loin a mi tungah nga mawk uh ahih manin ah Joseph i muhna pen thu hi. A sanggamte in a mi ah telkhelh sawm ahih manin tua pan tu-in ah zatlan hong kipan hi ta hi. Tua panin ah hong paito in ah, ni khat ni in ah a sanggam teng khempeuh gancing in ah Sekhem ah va pai uh a, tua tak le a pa in Jacob in Joseph sam in ah, ka ta aw, ka ta aw Joseph aw, na ute gancing a pai manin a gilkial mahmah ding ahih teh, bangbang hi ta leh an na va puak ding hia boih a cih takteh, a pa thu mang mawk ahih ciangin, aw le pa aw, ka ute a gilkial dia leh an va puak ning ei ci-in ah an puak dingin ah hong kithawi pah in hong paikhia pah hi. Sekhem a tun tak ciangin ah, ute aw, hong tung ta ing, na gil uh a kial hiam? I pa in an puak ding sawl ahih manin ah an hong pua ing ei. Ute aw, hih lai-ah om ing ei, na sanggampa uh Joseph hi ing ei ci-in ah an papa'n a sanggamte gilkial ding dah in ah an papa'n an pua ing, koi om na hiam ute aw ci-in ah Sekhem panin ah sam vangvang hi. Tua laitakin ah mi khat tawh kimu in ah, na zonzon kua hia le a cih tak leh, ka ute ka sanggamte hi ve aw, hih lai-ah Sekhem ah gancing a om dan hi ve aw a cih tak leh, aw, amau hih lam nawn kei ei, Dothan ah pai khin ta a cih takteh, amah zong a sun an teng ah, an teng mah tawh Dothan ah va delh suakin, Dothan a tun takteh a sanggamte in pen a thawm a hiau khat na za lian ahih teh, a sanggamte na kikum khian khin in ah, i sanggampa pen denteh hong tun khak zenzen leh bang cih ding? Benjamin sim loh mi 10, amau teng mi 10 teng kikum. Benjamin a pa kiangah om. Tua laitakin i sanggampa bang cih ding? A mang dan a bat ngelngel peuhmah leh bel, ei teng peuhmah ama mai a kun ding dan hi mawk in, tua mang a bei theih nadingin amah a bei kul ding ahih ciangin ah, ci-in ah, bangbang hi ta leh that ni in ah, that masa ni in, tuate dum sung khia ni cih ngaihsun masa uh. That masa dingin tuate dum sung khia ding. Tua tawh thuzawhna nei. Tua le amau teng lak pan a upi pen uh Reuben man thu hong khual ven cin. Sanggamte aw, ka ngaihsutsut teh, i sanggampa that masa dingin dum sung khia ding cih pen ka ngaihsutsut teh kei kizo kei mawk ing in ah, tua sangin ah dum sung khia masa ni in, that kei phot zaw ni. That masa dingin dum sung khia ding maw, dum sung khia masa dingin tuate amah le amah na si lel ding maw cih. Bang mah te le ei khut lum ah that kei photphot ni in, dum sung ah khia mai dih ni. a cih teh, aw, Reuben nang a upa pen hi mawk na hi teh, na ngaihsutna ban hoih hi ci-in ah Joseph a gal pan a ngawng vangvang in, ute aw, hih lai-ah na sun an ding uh hong pua ing ei, i pa'n sun an puak in hong sawl hi ei ci-a a ot vangvang teh, sun an pua, a gilkial ding uh lunghimawh a sun an pua vangvang pa pen a sanggam tengin a zak lian tak ciangin koici bangin that thei ding cih na ngaihsun kal, na ngaihsun kawmkawm ahih manin a sanggamte en vo, zia lai-ah mangmanpa, dreamer, mangmanpa hong pai ta ei, that lehang a mang cik ciang a tangtung tam aw ci-in amau tengin ah mangmanpa that dingin nasia takin kithawi uh hi. Joseph tungah Topa lahte pen koici leh a bei thei tam, Joseph tungah Topa lahte pen koici leh a maimang thei tam cih pen amau tengin na gelgel, na gelgel a, a hiang vantungah bel Pasian in ah musom mawk ahih teh, na sukgel, na togel zong gim lel ve nute aw, den ciang ka hilh bangin piang lel ding hi a ci bel Pasian om thamtham hi. A hiang Topa pau nai loin dai khikhe phot hi. Topa pau nai loin dai khikhe photin om a, tua tak ciangin ah, ute aw, Sekhem ah an puak ding kong pai leh kong mu kei a, Dothan pai cih kong zak teh, Dothan ah an puak dingin ah i pa'n hong sawl ei. Na gil uh kial lua inteh maw, na dang uh tak lua inteh maw, hong pai dih un. Hih lai-ah i pa an hong puaksak, an lim mahmah, hih lai-ah hong pai un, ne un ci-in ah a ute gilkial dangtak ding lunghimawh a awng vangvang Joseph pen thakhat thu-in a sanggam teng hong leng lianin a pa puantualpi piak sutkhia in, zia lai thu sungah suahsak zong ci lo, sutkhiatsakin, tangguakin dum sungah khesuk uh a, Pasian hehpihna tawh tua dum pen tui om lo bilbel in a sung na keu ahih manin dum sungah Joseph si loin a om thei ahi hi. Tua dum sungah tui om loh ding zong Topa geel na hi mawk hi. Ute naute, tu laitaka Joseph banga lungkham taka dum tawng khawngah hamsa sa a, na vai ding khawng ngaihsun ngeungau a na om laitakin, tua dum sungah tui na om leh a sisuk pah ding kim lai. Dum sungah tui a na om loh zong vantungah Topan Joseph i viatziat a tangtun nadinga dum keu Topan a lak ahi ta ve leh. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah. Jonah pen ngapi gil sungah a lutsuk ma-a a ha nawk lo a lut ding hi lo ahi ve. Ngapi hapi nawk lo a lut ding hi lo. Ngapi in hih ci cip leh Jonah pen bel gawiza na bang ding napi in, a bang hanga ngapi in a kam na dawh biahbua a gilpi sung na tungsak ahi tam? Bang hiam cih leh God appointed ci mawk hi teh, Pasian geel hi mawk hi ven. Tu laitaka na haksa penpen ta zongin nang pen Topa geelna sungah na om naknak leh maw, tua na haksatna penpen pen dum keu khawng hi lel dinga, tua sung pan Topa nang ompih peuh leh dente kumpi tokhum na kahtoh teh na dum a na tutna leivui pen teci hong hi ding hi. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua panin ah sanggamte in ah a hing in ah, a hing in ah puan sutkhia in dum sung khiasuk a, dum pen a tui na om loin a keu na hi a, dum sungah hong om lian uh hi. Ahi zongin dum sungah bel si veve ding, gilkial dangtak a si veve ding pa hi, an kipia dek lo ding in ah, a sanggamte in Joseph i an puak teng suh semsem uh a, a pa mah tukhawm uh a, Joseph i an puak teng ne ziahziah in an puak pa pen dum sungah khiasukin a si dingin koih mawk uh hi. An puapa dum sung, an puapa dum sung khiasukin an puak pen a gilpi um sung vua a khiatsuk pen vantungah Pasian in zong a mu veve mawk hi. An puapa dum sung khiasukin angtang mahmah uh hi. An pen a gilpi um sung vua khiasukin angtang mahmah uh hi. Ahi zongin a mu khat om den kei mawk ahih manin ah, hih a sanggam 10 teng le Joseph kikal thu hi loin, van pana a mupa i muhna tawh vai kiom ahih manin ah, amau ngaihsutna mangmanpa, dreamer, mangmanpa in a mang cikciang tangtung tam. Tu-in dum sungah om hi ven ci-in amau teng nui a, ahi hang Topa in hihte pen a totna lampi bek hi-in mang bei nading hi lo hi ci Topa geelna hi mawk kei guai. Mang bei nading hi lo. Topa in a tot ding lampi pen a geelsak, a niam pen pana kahto detdet leh dente lungdam kohna hong lian lo mahmah ding cih pen Pasian i step hi mawk ahih manin, ute naute, nang zong na nuntakna pen maw, tu laitak pen na nuntakna na phul vanvan haksatnate khawng pen Topa in hihte a phul dingah nang phal hi. Hong deih ta kei leh hong phal hi. Pasian in maw hong deih loh hang hong phal om hi ei. Hong phal om ahi aw. Haksatna tuak dingin Topa in a tate deih lo hi. Ahi hang phal pawlkhat om hi. I tate zong i it mahmah hangin maw, i tate khat veivei haksatna tuak dingin kuamah deih lo hi hang, ahi hang i phal om hi. Gentehna bangin ah hih ci gen leng, hong gen mai ning, ko innkuan mah zong hi mai ning, teng cih khat hong pang mai ningin maw. Tuang Bawi pen amah nidanga antang thu ngen ni, a nu in a cih teh Tuang Bawi in, "Nu, antan loin thu kingen thei lo hiam?" ci a khut bai cih keuhkeuh bek ahi ve. "Nu aw, antan loin thu kingen thei lo hiam?" a ci keuhkeuh ahi ve. Innkuan bup ah antan thunget ding cih khawng van gik mahmah ko a dingin nidangin ah. Ahi hang nungkum kum khat sung nasep zong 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 in mun nga bang pan rejection hong tun mawk teh, lawmpa lungsim khempeuh 100% a kitamsa. Biakinn lo buang kei, lampi dom kei ci mawk ahi teh, biakinn ah zankim zankhang a pai ding pen lawmpa'n olsak mahmah mawk. Innkuan in ah thunget ding khawng peuhmah aman hong vaihawm. Sani ni khawng antanga thunget ding khawng aman hong vaihawm. Innkuan a Lai Siangtho sim ding khawng aman hong vaihawm. Giming tawling cih om lo, hong vaihawm mawk in. Tua panin Pasian in hia takah amah i nuntakna a program suai taktak pen vana pai mawk ahi cianga maw, hih takah lei-a i tat melmel teng pen i hun a tawp hi lo ahi aw. Hih takah lei-a i tat melmel teng hong mupa hong muhna dana kihekhe hi lel hi aw. Hih banga kihekhe lel, hih takah ei teng i haksatna lungkhamna khawng pen thu tawp hi lo. Hih a hong mupa in hong en in, "Hoih ta ci ei," hong cih teh a kammal a tangtung ahi ve. Hong kitap zan teh, tua panin Pasian a hehpihna lampi hong tangsakin nasep hong ngah lian teh, hih bel Pasian hong piak taktak hi ei. Topa lo peuhmah hih nasep hong pia mahmah om kei mawk ve cih a tel teh, ka innkuan bup sung vuah thunget ding ci leh a mi kaikhawm pen tu dong amah Sani ni 12 masiah an ne lo ding ci-a thukhunpi hong bawl zong amah. Ni nga ni peuhmah lupna tungah ngak lianga khualzin gamvak a i om kei buang leh ut le ut lo lel, man le man lo lel khawng peuhmah tawh ei khentat thei ding ahi naknak le biakinn ah pai lo a phamawh ding hi ci-a innkuan bup sung hong tangko amah. Nidanga pen ni nga ni pen giming a ci den, vaitam a ci den. Tun pai lo phamawh hi a ci amah. Bang hang? Nuntakna khempeuh phulsuk phulto ah Pasian lo buanga lampi om nawn lo cih a mute Topan tun na lungsim kizo ta na hih ciangin ah thupha hong pia ta ning ei cin nasep a piak takte tun Topan nang hong piak hi a cih theihna pen Pasian a lungdam hi cin ka telpih hi. Khut beng dih ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. An puapa dum sung koihin an puak teng uh ne-in a angtangin nuamsa mahmah uh a, ahi hang vantunga pan ensukin denteh an puapa dum sung koih mawk uh cin, an puak teng lah ne-in ah nui mawk uh cin, den ciang bel na gilvuah kum bangzah hiam khat an om khol kei kha in cin, tua an puapa dum sung na khiatpa kiang vuah an na tawk hun uh om kik ding hi cih pen vantunga Topa in a mu hi mawk ahi ve guai. Den ciang hi an pua dum sung na na khiatpa kiang vuah an tawh na pai uh hun uh om ding hi cih pen hih takah an na ten thei lo hi. Ahi hang vantunga Pasian in a mupan tua thei mawk hi. Tua thei mawk hi. Tua laitakin a sih dongin dum sunga om dinga a khentatsa uh hi napi in, guai aw, unau sung khawngah zong maw, a lung a thukhual deuh khat mah na om hi ven cin e, a lungduai deuh khat mah na om hi ven cin e, a thukhin khaikhai khat deuh mah na om hi ven cin e maw. A masa penpen lai a that pah ni a cih lai vua a ut lo kua? Reuben. Reuben in khawl dih vua uh naute. Hih pen thah pah ding lemsak kei zaw ing ei. Bangbang i taleh ei khut lum buang lawmlawm ah i sanggampa sisak kei ni a cihte Reuben i thu a mang uh ahi ve masa in ah. Tua hangah that pah lo ahi ve. Dum sung khia masa uh ahi ve. Tu-in dum sungah si dingah a koih uh takteh a unau lak vuah a lina pa Judah in ngaihsun zo lo leuleu. Ute, sanggamte, naute, ka lungsim sungah Ngaihsut hong suak ve aw. I sanggampa dum sungah a sih dong a koih ding hi ta hangin. Maw. Ama guh ei guh hi. Ama sisan ei sisan hi. I sisan, i guh, i tang a kibang i sanggampa pen ei hanga dum sungah si ta ngial ding cih pen sanggamte aw ngaihsun zo mahmah kei maw keng inah. Bangbang hi ta leh hih cih leng hoih na sa uh hiam? Lakheh ni inah, lakheh ni in maw? Sumbawlte zong hi takah pah mah paipai le laiteh zuak ni inah, sumbawlte kiangah va zuak ni inah. Tua hileh ei khut lumah si lo limlim leh a dan om ding hi a cihteh hoih ei ci lian inah dum sunga a kheteng mahin lamto liailiai leuleu hi. Amen. Dum sunga kheteng mah lamto liailiai hi. Tua lai bang ai ta i muh ding, haksatna na tuak laitakah haksatna nuai-ah thanem lo a, Topa aw na cih nak leh tua na tuak haksatna mah nang lamto haksatna suak ding ve aw. Khut beng ni nei. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Noah te innkuan in guah thuak uh a, guah thuak teng mah unah Noah te innkuan lamto liailiai mawk inah a vekun Noah te innkuan pen guah tam semsem kilamsang semsem, guah tam semsem kilamsang semsem. A khuapihte pen guah tam semsem, tui-in tam tumlum semsem. Ahi hang Noah te innkuan pen a thuak guah un lamto liailiai ahih teh Joseph a kheteng mahin lamto liailiai ahih ciang nang zong Topa sungah na citak teta inla, na thungetna khawl mahmah kei inla, Pasian maipha zonna na khawl mahmah kei peuh lecin tua a tawng dong tung tai ngei Topa na cihna mun mah pan dente hong kilamto liailiai ding hi. Khut beng dih ni. Halleluiah, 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 halleluiah. Pasian in nang pen nang bek kiza kei in dum sung tawngah a sanggamte in a ompih maw leh ompih lo ve. Amah bek a tut khinkhian laitakah a bawl Pasian in dum sungah Joseph limtaka mu hi mawk hi. No lah a si dingin dum sung koih ve uh cin, dente a koih tengin lamkhia liailiai ve nu cin, a lamkhia liailiai teng man dente an tawh liailiai ve nu cin, na sanggampa in hong piakte na ve nu cin cih pen Topa na thei hi mawk hi ve. Hong piak le na ve nu, hong piak na kei ve nu cin, tua na khiat luailuai bang man dente an tawh luailuai ve nu cin cihna a bawlpa in thei hi ve aw tua pen. Joseph dum sungah Topa tawh omkhawm hi. Joseph a om omna munah Topa, nong lah mang pen a tangtung nawn lo ding maw leh, ka omna mun man kei se leh, Topa nong lah kei laitak kician mah ve aw. A koici dan ahi a leh, innkuan, i bangkua, i nuntakna, i nasepna, i khuasak dan, Topa nung lai nong lahte pawlkhat tuntuak kei deuh sia mate, kihal tuak sia nge maw ci kei in, a kihal nading a vai kiom hi kei. Dente lungdam kohna teci pan na kivaihawm hi. Pasian nasepna i muh takte lungdam kohna lian ding piang ding hi. Tua panin a sanggamte in hong domkhia liailiai inah Midian sumbawlte kiangah sekel 20 in zuak uh hi. Sekel 20 in zuak uh hi. Midian sumbawlte zong lei kidek kei uh. Guai, a nat dan ding thei ngaihsun dih ve vua. Tonsim khawnga vok zuak ngei, ei teng laka tam kei nin kei a vok uhi la zuak ngei, vok no la zuak ngei inah, na la na vok no zuak ngei. Tauleng pana sun thapai pawto in lamdung a ham lo. Nalan khuataw ah nungakte in sing na pua ziahziah, tua nungakte lak hi tunte vok no ham sese. Ei la tangval no i pate nungzui leklek. Tua ei zong tangval no a vok puak pen i za lian mahmah lo sam ei tua zong maw. I za lian mahmah lo sam. Lam tawntungah nai 3 a ham zong phamawh kei ve aw. Tua nungak sing puate khiak i tunte hong ham se pen a vok no in zong nungakte khong maingap deuh i tam cik a ci lo. Hong ham i maizum kikun dak ciam nawn lo, pai ngeungeu, pai ngeungeu. Nahlante khuatawi tun takteh lampi a lai na kisuang lian, vok pul om ahih manin kuamah khuasung kilutsak thei lo ding ci-in ah, sun thapai zingsang nai 8 a pai, nitak nai 5 Nahlan kitung pen khuasung lut thei lo a, Nahlan pan kiciah kik cih khawng na sia hi ven, na sia hi ven. A khuataw ah papi khat in, bang ei na puak, vok no puak maw cin, he cin, vok pul om ci ve aw, kik pah leu ci a liam zaw tam, bang maw nang theih ding bang maw om kei ci vial, i paito lan la le lai lam YMA te lai na suang hiau, vok pul om ahih manin ah, vok khuasung ah vok tawh lut peuhmah pen kidawm lo ding hi ciamte. I bawm a ngeina mah tawh i pai lamah inn pana bawm puak bel nopmawh kei in, sun tapai puah nahlan pana vok khawng kei lo a i puaksuk calcal bel, tua bel nop mah hinteh, tu dong kimangngilh thei lo te maw? Tu dong kimangngilh thei lo ahiteh, tua bel na sia hinteh. Guai, Tonsim khawngah vokno zuak inah, vokno nga khawng tawh tu tiltel. Tua lamah hong dek kei uh, en hong dek kei. Kiniam nuam lo. Joseph a sanggamte in vok zuak a zuak hi mawk. Zuak ci mawk hi ve. A zi kidek kei dih mawk hi. A sanggamte in sekel 30 bang sa mai ding. A yang hi taka a lei sawmte in sekel 15 khawng na cih vua le ci kei ding. A Joseph in za sitset dingin a sanggamte le tua sumbawl miaute pen kidek ziahziah ding ci pen unau khat vai hi zen ahi ve. Vok hi lo, a hi lo, unau khat. Unau khat pen vokno vakno zuak a kizuak kei in, a pa mah khat pa bil ngong na hi lo, a hai lai lo, za kilkel khat in ama man pen mi kisel kei kidek kei cih pen a za ding hi zen ka cihteh a nat dan ding bel tua nangawn Topan vantung pan phal hi seh vaw, deihsak kei lua inteh Topan a phal hi. Tua naksatna pen Topan hong deihsak kei a hong phal hi cin ciamteh inla, tua pan lungdam ko in, dente na teci pan nading limci ding hi. Khut beng ni, halleluiah, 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 halleluiah. Joseph, the Lord was with Joseph a cih veuveute pen tua bang hun khawngte hong piang mawk. Topa ompihna tua bang hun khawngte hong piang mawk. Tua panin a sekel 20 na kizuak ta, kilei. Tua panin a Potiphar inn sung tung suak. Potiphar inn sungah the Lord was with Joseph. Piancil lian 39 neu 2na, the Lord was with Joseph, Potiphar inn sung hi ta. Potiphar ci in telkhial, nasiatakin a thong sung den nading hi ta, thong sung tung, the Lord was with Joseph. Thong sungah hi lailai maw? Topan thong sungah ompih, the Lord was with Joseph. In prison, the Lord was with Joseph. Hi kei maw? Kitelkhial, haksatna, lungkhamna tam deuhdeuh, dum sung pana a nautang hi lai, kizuak, hong nautang lai. Tua pan thong sung tung, hong nautang. A tuntunna koikoi om ta leh, the Lord was with Joseph hi kei. A sanggamte in ompih nawn kei ei. A uanaute in ompih nawn kei ei. Ahi a, Topa in ompih ahih man Joseph pen a kilamto, a kilamto veve ding pa hi. Nang kuan hong ompih hiam cih pen maw, ute naute, leitungah mitmuh a thupi masa kei. Hong bawlpa in hong ompih ding mah thupi pen hi. Hong bawlpa in nang na khut hong let ding mah thupi pen hi. Hong bawlpa in nang tonpih ding mah thupi pen hi. Pasian i muhna Joseph a ompih, a sanggamte om nawn lo. Zuak hi ven, om nawn lo ve. Tua takte a sanggamte in bang ci ei ta? Keel khat hong go uh a ci ei ve. Joseph i puan pen a keel si hong tatin a pa kiangah ci uh in ah, pa aw, ka sanggampa uh Joseph pen maw, na it mahmah na tapa pen sahang in ne, humpi in ne in, hih lai a puan bek ko ngah lai, ci-in a pa va khem ahih teh, a pa zong Lai Siangtho sim takteh dah lua kisa a, kikhem zo lo liangin a kap hi ci ei ve. Na sa lua, nu aw, ka ta, ka teek ka huai nungah kong ne hi mah hi ve cin, mataw, nang om kei lecin, ka ta aw, ka vei ka takah ka sawltang zang ding nang hi cin a mate. Jacob thumthum tautau. Ahi hang Topa muhna bang ci ei ta? Jacob aw, thumthum tautau kei in. Den ciangin ah, Joseph, na maitang mu ding ka kilamet loh kim lai. Topa in na tute nih zong kei musak ei a ci ding hi ve teh aw cih pen Topa kammal hi, i sim ding, i sim Topa kammal pen. Dente tangtung lo ding cih pen a bawl Pasian tel hi ve aw. A bawl Pasian mu sinsen hi ve aw. Amen. Amen. Pasian in mu. A pan zong mu lo. Joseph in zong mu lo. A sanggamte in zong mu lo. A leite in zong mu lo. Thong a koih nu in zong mu lo. Ahi hang tun bang thu hong piang, thong sung panin thongkiate in mang hong nei. A mang khia ding uh a mi cial kei, kuamah ngah loin Joseph hong khiatsak uh leh man mawk. Bang hang? Hia taka mang manpa hi ven, a mang hanga dum sungah tung velvel pa hi ven. A manga dum sungah tungpa pen mang hanga haksatna thuakpa mah tun thong sungah mang tawh Topan a lamsang le kithawi pai ta ve leh. Joseph a khiatsak vua le hong man mawk. Tua pana thu hong thang henan, mangkhia siam zia lai khat om zen ve aw ci-in ah, thongki a khempeuh a mangkhiasak dinga Joseph kiangah pai cih takah hong pai ciangah amah pen thong sung pen Joseph a dia lem kei, senpi kei. Guai! Ei teng lakah bel thongki a ngiam dih thei kha in. Kei bel Tonsim ah sun khat kiai in, a yang tawh Kawlgam ah bel keng, Kawlgam ah, Kawlpi ah zan khat kiai in maw, Topa Jesu khui hangin ah. Sau ve a kete va pai le hang, thong sung khawnga sum nei piante pen ka ci nai khat hong meh ko, coffee mix tho khat ci lian. A sum inn pana sum kikhak ngei lo ten, tua nai khat a mek teh coffee mix tho khat hi lian. Tua thalawh a mi nai khat bang ci a mek hi ta. Thong ke veve laka maw, a lem kei om mawk uh. Pawlkhatte bang Kawlpi a, Endaili thongpi a, pawlkhatte bang a inn khawng voi zong ginna khol lo ai ci a om nading, ciah nuam khol lo lel ci mawk ai ve. Senpi kei lel, a thongbute tawh kici-in senpi kei lel in, amau ben bel a thong sungah, a thong sung lamah, a van gik lamin a lo, an khawng pen, min thong, thongsa, an a kipuak khawng pen, amau ciamin a duh teng la-in, tua amau duh loh teng a pia suak in, amau duh teng uh koih mengmeng in amau a ne zel hi tuak ai ve. Tua ciah amau tua thong sung khawng pan a pusuah ding pen amau, tua lai sazei ngei hi ta i ciah amau nuamsa hi ta maw. Koi, Joseph pen thong a mang tawh thong sung, dum sung kiden velvel na pa, mangang a kizuak velvel pa pen Pasian mah in vantung pan mui di ven. Hun pian ta sam ve. Na mang tawh dum sung hong kikoih, hong mu ing. Lungkham kei teh. Tun na mang tawh na sanggamte hong zuak, hong mu ing. Joseph, lungkham nai kei teh, thum nai kei teh, lunghimawh kei o maw, na tha na san lai o. Tun thong sung kikoih leuleu mang tawh. Tun tawm cilik khat hong lamtan ing ei leh, cin, mangkhiat siamna pia to ziau ei cianga, thongkia khempeuh i mangkhia ei cianga, amah pen thong sungah lem kei, nuamsa hi mai. Tua thu pen kumpipan a theih teh, khatvei kumpipan a mang man, a mang a khia thei khat ta zong om lo ei cianga, a gam sung mipil khempeuh sam a khia thei om lo. Ia Judah mi tangval no khat in mangkhiat siamna khat nei ci ve aw kumpipa ci takteh, manlang Topa hong sam. Joseph a va pai leh, ka mang hih bang hih bang hi a ci teh, Joseph in a va gen teh, man mawk ahih cianga, nang, na, kua lo, na dinmun pen, kua lo, thongkia dinmun panin a tunah a suakta dinmun ah ci-in ah, a suakta dinmun ah koih, tua pan a za khangsak to in, khangsak to in. The Lord was with Joseph. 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 A li veina tua kammal a gilkial khit takteh, Egypt gam bup ah an tawh kisai a, a za lian pen thuneihna kumpipa i a phel langkhat, kumpipa a letmat thu bek hi dinga, tua lo khempeuh Joseph i vaivan dingin mang tungtawnin zakhanna ngah pah hi. Khut beng dih ni ei guai, khut beng dih ni ei, khut beng dih ni ei, khut beng dih ni ei. Guai aw, Topa nang hopihna tuma kum 10 lai khawnga na dinmun ding khat hong hilh khat om khinkhian khat, ahih kei leh na thungetna pana na muh khat, ahih kei leh na Lai Siangtho simna pana Topa hong telsak khat, ahih kei leh na mang khawng mahmah pana Topa in hong lah khat, ahih kei leh Pasian a it mahmah thungen khat khawng in ah limtaka antanga thungetna pana nang a ding hong pulak khat khawng pen tung nai ta kei leh na thuak gige lai dih o. Denteh a lamdang pia nang a dingin ah lampi hong kihong to diandian dinga, mang tawh dumtungpa, mang tawh zuakna a thuakpa, mang tawh thongkiapa pen denteh mang mah tawh kumpi tokhom ah a lianpen dinmun ah a koih thei Topa in na hong sem dih hi. Khut beng ni, halleluiah, halleluiah. Tua panin Joseph hong za lian lua kigen thei lo. An khempeuh Egypt gam bup ah an khempeuh ama thu. Kanaan gamah kialpi na tung. Mi khempeuh gilkial dangtak a si ding hi ta. Jacob in a ta teng sam. Ka tate hong pai dih ve vua. Ka tapa Joseph si a ka theih zawh kum 10 val, 13 bang pha ta. Tun kei an duh a si lailai dih. Tate an bek va tua dih ve vua. Tapa hizah kong neih, tapa 12 kong neih. Ka tapa 12 teng i tha ne lo a kei tun a puk si taktak ding maw leh. Tate an bek va tua va khe dih ve vua. Kei na pa uh tun gilkial dangtak a si ta ding a. Tapa 12 kong neih vilvel, ka tate an kei tun a puk si ding hi ta maw. Tate va kithawi un la an va tua dih un a ci takteh, an tawk nading limtaka hong kankan uh leh Egypt gamah an om hi cih thei maninah, a unau unah hakkol tawh ippi tawh bang tawh an tawh dinginah hong pai uh a, kumpipate huang sungah kongkhak nawlah a unau unah na ding liailuai uh a, kongcingte kiangah an a kilei thei ding hiam a cihte kongcingte in lei thei lo bel om ken cin ahi zongin an saipipa tawh na kiho lo unah pi khat pi nih lo thong aite no teng i puak pen tawmsan tung lo diate Egypt gamah an tawh kisia tavuan lian pen a neipa tawh na kimuh kei vua le tua bang ziau inah no deihzah kilei khente a cite. Tua le hehpihna tawh ka kimu thei diam ci takte nasemte hong pai. Joseph na lian lua mahmah tai cianga Joseph an tawh nuam hong pai ven. Hai khat hai nih kei mawkin nang thu loin kilei theisak kei mawkin bang maw taleh tuate an duh a gilkial a si taktak ni ta ung ci kei mawk ven. Na kimu ding hiam a cih leh ka zum hong paisak un. Ippi tawh bang tawh hakkol tawh amau a ngeina un a kilamdang nai lo, kum 13 a phak hanga amau a tangthu na kilaih nai lo maw ka cia maw, amau a pen maw. Hakkol mah na pa kei lai, lawmpa bel kumpi tokhum ah na i venvan kei. Ahi hanga hih takate pen a dum sunga a khiat lai uh a khut khawng mah a leivui bang mah na bang toto lai ve me. Amau a na kilamdang nai vet lo. Hia taka Dothan khawnga Sekhem khawnga a gancin lai mahmah na bang philphel lelin a hiang hih taka dum sunga a sukkhiat a tokhiat pa a zuakzuak pau pen theih vet nawn lo ding senin a mel a sa Topan na sem mawk. Amen. A mel a sa Topan na sem. Tununga mi khatin hong hopih velval, siapa, tua na biakinn sung vua tua nektai bul zeuzau pen tua pa mah hi hang cin. Hi mah ka cil. Lamdang sa mei. Nidanga tuma kum 10 vala kum 10 lai a ka muh lai-a a mel tawh kikhai luai cianga ken lamdang sa. Tua pen no pawlpite mah maw hi mah ka cil. A mel mahmah nidang tawh na kilamdang lua hi hong cin. Ka lungsimah aw Joseph zong a Topan a laptoh ta kilamdang mai mawk lo ka lungsim hong suak lian ahi. I kizep dan i kithawi dan mahmah a kilamdang kei. Tun nang na kitheih loh hanga na u na nau na nu na paten hih biakinn kikhopna service hong na en in na dinmun pen tuma kum 10 kum 20 lai tawh ngetkak teh kilamdang sa lua. Bang hang? Nang Topan hong lamto ven. Khut beng ni ne. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Nang bel ahih leh hih lai mah nang ahi dan ding dan a Topa laptohna cih zong nang na tel khol loin nang pen ahi bang dana a om la na kituat lehang nang pen Pasian laptoh mong na cia Pasian in na mel na sa mahmah zong hong zem ahi ta veleh. Na dinmun mahmah Topan hong zem kei hi ta. Nang kitel zo lo ahi hang Topan hong mute hong telsak. Amen. Joseph kiangah sanggamte hong pai, na kibang kei lai, duma Dothan ah gancin lai mah na bang uh, gam Sekhem ah gancin lai mah na bang uh, an nek philphel lai mah na bang uh, a mel a sa khawng na kilamdang nai khol lo, a kizep dan zong na kilamdang nai khol lo. Tua laitakin Joseph ulianpa, kumpipa nuai-ah an khempeuh tavuan nei pang pai ding citte, lawmte pen Kawlpi ah Endaili thongpi ah ka va pai a, nidangin ah hun zang dia kha ve pai in, thawngpaipa hong pai hi a cih lian nak leh thongki ah mi 1500 teng dak khuan om lo. Thawngpaipa hong pai ma a cih pen khuadak uh. Thawngpaipa hong pai hi ci takteh phit kha kitum lian a vek ua ci lian. Thawngpaipa in tua innpi a khen masiah dak khuan om lo. Kei thawngpaipa Bumu Go Cin Pau tawh ko gel pai luanluan. Ko gel Bumu Go Cin Pau tawh thawngpaipa tawh a pai lo pa tawh pai khawm. Ka nih vua ka pai lianlian uh pen hong mu om lo. Kei ut taktak bel hong kian kei la hih Sia Pau Khai lo maw cia hong thei tam lo peuh mah Kawlpi kuamah maw hong kikawk gen ka sa leh kua mahmah hong mu om lo pa mi na kun mang hi maw khai ciang. Thawngpaipa tawh tonteh mi khempeuh kun khipkhep. A den takteh thawngpaipa in tu-in ah Kalemyo panin ah Pastor Khai pawlpi min tawh an kivak a cia mi 1500 bawngsa voksa kivak. Tua i vak tungtawn a thugenna kinei. Thugenna va nei. Hi zong Kawlpau tawh gen theih tawp a kisin kei mai gen zel na sia veve tua zong maw. Hanciam citak mah ka hanciam hi in maw. In guai Joseph pen Hong pai phei miaumiau ta. Hih lai-a sanggam teng an tawh dingah ip tawh bang tawh tu likliak. Lawmpa pen in muh phet a, hih Reuben, hih Simeon, hih pen Judah, hih pen Issakhar, hih pen Naphtali, hih pen Gad, hih pen Kalai Dan. Lawmpan sanggam teng kum 13 i pan hi ven. 17 a phak a zuak uh hi ven. Tun 30 pha pan hi ven. Lawmpan tel lua kigen thei lo. A sanggamten kumpipa mah sia lel mawk ai cial. Thei mahmah lo. Guai, Pasian i totsak lampi pen maw, Topan a mang sungah a lah pen bang, a sanggamte a mai kun ding ci mawk hi ven. Topan a lah pen bang, nipi khapi aksipi a mai kun ding ci mawk hi ven. A Lai Siangtho bang simsuk leng bang ci nai ta. Egypt gamah an tam lua ahih manin ci nai ve. Leitung bukpi panin an tawh dingin Egypt ah kipai hi ci takte, nipi khapi nangawn a kun ai ta ve leh tun. Nipi khapi nangawn a kun ai ta ve leh. Pasian in ah a sanggamte mai bek hi lo, nipi khapi nangawn i mai-ah Topan amah ompih ding pen, Topan tuma kum 13 a Joseph tungah gen khin ta. Joseph in dung sungah om laitakin, Topa nong gensa mang ho tung maw, a tung mawk tam maw ci. Khalauna bel mi ngaite nei veve ding e. Sanggamten zuak lai cih dan lem tuak toto kei mah se. Thonginn tung ta sawnsawn aw, a koici peuhmah kal ka maban ding ci gel veve. Ahi hang lunghimawh kei in. Pasian i gelna pen tua khempeuh a step khit takte zawhna lankhai ding hi ve aw. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topan maw, Joseph pen kum bangzah bek tua bangah thuak khai ta, kum 13. 17 a haksatna kipan, 30 a kumpi tokhom tung ai teh, kum 13 sungin a sanggamten thei nawn lo zen hi ve aw. Thei nawn lo zen hi ve. Ai a man thei. An khawng tua danin kimawk lei theih ziauziau om kencin, manlangin pai unla. Na sanggam pau tua na inn vuak kua cian lai cih leh Benjamin. Bang hang a no Benjamin hong paipih lo? Ka pan phal lo, amah a nautum pen ahih cianga ci. Manlang pai. Na pa kiangah Benjamin i tawh i pai masiah an kilei thei lo ding ci hi ci maw? Nu aw, ka pa na puksi man venteh kumpipa. Ka pa na puksi man ding hi lo maw kumpipa, a cih bangteh Joseph bel a kumpipa hi hang, a sanggampa hi mawk eteh. Thuak hak bel sa mahmah, kipte ta, kapkhia dekdek, kapkhia dekdek, kap a yang ngaihsun kipte ta. A Lai Siangtho sung en leng maw, Joseph pen kipte ta, kapkhia dekdek, themthem in sa mahmah ci leh. Hihte i dinmun pen le hun khat lai-a ahi ziahziah na teng uh leh ama dinmun etteh Pasian lampi a tot dan teng a muh tak ciang, tu nan pia leh hing ding, pia kei leh si ding hi ta liuleu mawk hi ven. A tua dinmunah Topan amah koih ta cih pen tua teng a tun nadinga Topan step teng khempeuh a totpihna teng a muhteh a lung la dam e. Ahi hang khat veivei a ci le sa suak leh hihte piampuamin kei ngi ci bawl ci nuam lo zong a ci thei veve ding e. Ahi hang a lungsim sungah, aw, hihte pen Topan kei a dinga a lampi dinga a na zat hi lel ei cih khat a lungsim ah na koih bilbel ahih cianga manlangin Benjamin paipih hong ciah. Ba kiangah, ba, an kilei thei pak lo ding. Benjamin hong tun masiah an kilei thei lo ding takte Benjamin hong paipih sak in ci leh a pan, nu aw, nu aw, nu aw, ka Pasian aw, ka tapa Joseph a sih zawh kum 13 pha khin ta. Ka gei-a suk a to a ka zat penpen Benjamin tun hong si lailai, hong paisak lailai leh kei aw, ka khan aw, genthei liang mahmah sing ta zen aw ci-in ah Jacob tam loin thum ngaungau hi. Ahi hang Pasian muh hi. I Lai Siangtho sim pen denteh a lungdam koh nading a piang ding cih pen Topan a theihsa hi ci nai ve. Amen. Hih pen denteh kisim ding, hih thu pen denteh Jacob in genkhia ding cih pen tua kei bel leitungah manta ing ei, ka tapa Joseph a sih zawh kum 13 pha, tu-in ka gei-a ka vei ka taka Benjamin pai lailai ding ci-a a kah ngaungau laitaka sawt lo a hih Lai Siangtho kigelh ding hi ve aw cih pen Pasian in thei sinsen zen hi. Thei sinsen zen hi. Hopih nuam bang hileh Pasian in Jacob aw, kapkap kei o, kapkap kei o, den ciang Joseph mu ve ni teh aw. A sih zawh kum 13 pha ciang a tam lawhlawh pa, den ciang a nong vak ding pa hi ve aw, cih khawng gen nuam hi la gen lo ding e. Ang Topa'n gen nuam loin ngak khikhe sak hi. Ngak khikhe sak hi. Den ciang Benjamin pai taktak ta. A pa a sun a zan a kap, a sun a zan a kap. Tua pan Benjamin hong tung. Guai, a sanggam 10 teng a muh lai-in Joseph kipteh ta zo sam ve aw. Benjamin taktak a mai-ah hong om thilthel te. Rachel tawh, a nu Rachel i ta Joseph le Benjamin, amah unau bekbek nu kibang linlen ahih cianga, Leah tawh ta guk nei, Rachel tawh ta nih, Joseph le Benjamin, amau pen nu kibang lian ahih cianga, Joseph in Benjamin gilkial dangtak a a muh taktak teh kikem zo a dong, kikem zo vet nawn lo. A laitang a lungtang khempeuh kitamzan ahih cianga, Joseph a kumpi tokhum panin a hong tuaksuk, hong kapkhia bek bata, ka sanggam ka laigui zomte aw, kei na sanggampa uh nong zuak uh Joseph ka hi hi. Kua mahmah lungnopmawhna nei kei un, cih takteh a sanggam khempeuh a vekin leilam ngai-in a pau om loin om cih pa. Lungnuam loin kuamah om kei un. Tuni-a i gilkial dangtak ni-a an i nek theih nadinga Topa'n note kei hong zuaksakna pen tuni-a i unau tangah i an nek theih nadinga Topa hong lamsialsakna hi zaw hi, a cih teh a sanggam khempeuh a vekin a hong kap mawk uh hi. Manlangin va ciah un. I pa a gilkialin sikha ta ding ahih teh nawhtakin tai unla, Pa aw, khial ung ei. Ka sanggampa uh Joseph humpi ne ka cih uh ka zuau uh hi-in, ne peuhmah kei in maw Pa, komau i ka zuak uh hi-in, tu-in amah Egypt gamah kumpi tokhom a na tu-in an khempeuh a vekin ama thu nei ta-in, manlangin i pa va sam un, si man in teh, cih teh, Pa aw, ci-in ah tua thu a pa kiang a gen takteh a pa'n um zo lo ci-in ahi ve. Ka tapa Joseph a sih zawh kum 13 pha khin ta. A guahtang zong mu nawn ding ka hiam? Ka tapa Benjamin ka gei-a ka vei ka taka ompa nangawn zong na paikhiatpih uh hi. Ka tapa Joseph humpi sangin a nek zawh kum 13 pha. Tate bang hanga no na pau? Khuamu nawn lo, mittaw khel bai-a bangmah khuamu lo a. Hih bang am pen bang ciang no hong i ci suk khem, hong i to khem lawmlawm, hong khemkhem nawn kei un ka tate aw, a cih teh. A taten, Pa, hong maisak in. Joseph Egypt ah kumpi tokhom ah na tung ta hi. Hong zui ta peuh in, hong zui ta peuh in Pa aw. Khial kei nung, kong khem, kong cih taktak uh hi, cih takteh Jacob in tua hi leh, pua vo leh, pua, Joseph in a tapa Manasseh le Ephraim kiangah, pai dih uh o, tute na pu uh Egypt gamgi ciang bek va dawnto dih ni ei, ci-in ah Manasseh le Ephraim a vei takah lento in a pu dawn dingin Joseph in hong paipih a, gamgi ah, maw, gamgi ah, hia takah mualbawk khatah tutpih khiukheu in, tua laitakin Jacob a tate in ah hong pua in lampi hong kimuh tak ciang Joseph in bang ci, Pa, hih lai-ah na tupa Manasseh, hih lai-ah na tupa Ephraim om hi ei. Pa aw, hih lai-ah na tute nih hi ei. Thupha pia o, thupha pia o, Pa, a cih teh Jacob in, hih ahi ve, tua ni a gen, tua lian a gen hi ahi ve. Hih Lai Siangtho ahi ve. Simkhawm dih ni, khatvei simkhawm dih ni ei. Israel in Joseph kiangah, na maitang a mu kik dingin ka kingaihsun kei hi. Tua hi napi Pasian in na tate zong kei hong musak hi, a ci hi. Nu ei, ka ta Joseph, ken nang mu nawn dinga kei a kingaihsun ngei nawn loin ka khan sungin na maitang bek mu dingin zong kei kingaihsun lo kim lai. Pasian aw, hoih lo mahmah si teh maw. Ka tapa Joseph maitang mu lo dingah ka kingaihsut kim lai. Ka tute Manasseh le Ephraim maitang tawh khat mu dingah kilamen lo kim lai. Thum tak ka mu mawk a, ka lungdam sia maw Topa ci-in ah a tute thupha hong pia hi. Tua ni-in ute naute, Topan hun khat lai-a Joseph aw ci-a mangah a lah ngeungeute, a totna lampi cian mahmah, lingtam mahmah taleh Topan paak bangin a palhsak hun om veve hi. Na nuntakna khawng khat veivei hamsa sa lua mahmah, lua ngeungau in om kei in. The Lord was with Joseph. Topan nang ompih ding hi. Topan nang tungah a gen pen tu laitakin mi in ah tungak deuh si e. Na nupa khawng na kikup uh takteh Topan nidangin hih bang ding hong hopih pawlkhat om mah ve aw. Topan ei a dingin a gel om mah ven teh aw ci-a na kikupkup uh hang, a phi na muh zawh loh hang Topan lunghimawh kei un. The Lord was with Joseph a ci Topa in denteh a gah hong musak ding hi. Topan mimal kim tuni-in ah a gensa, hong lahsa, hong manga hong lahsa thuphate Topan hong tangtungsak ta hen. I vekin a dingto ding ni, worship a kaiteng pai unla. A piang thei lo om kei cih tua la sa in ah hehpihna tawh Topa mai hong pai dih un. Joseph panpih Topan tuni nang lamto lian dih ta hi. Pasian aw, kei tuni na vangliatna ka muh ni ta hen aw ci-a Pasian vangliatna mu nuamte a mai-ah hong pai ziahziah un. Topan tuni-in ah Joseph, the Lord was with Joseph a ci Topan nang tuni nang ompih ngiat dih ta hi. Pasian vangliatna musan na ciah taktak ding hi. Pasian minthanna musan na ciah taktak ding hi. Na maitai ta ding hi. Na lungnuam ta ding hi. Na tawldam ta ding hi. A piang thei lo, a piangsak thei cih tua la tua sa ding hi. Topa mai-ah lunggulhna nei teng pai un, Pasian lawnna a lamdang mu ngiat ding hi, hehpihna tawh pai ziahziah un. Topa nong sem ding a cih pen hi. Topa nong sem ding, lametna bei hun ciang. Amen. I ngaihsutna a man zo kei phial zaw. Topa nong sem ding, lampi a om lo ciang, lampi thak Topa'n bawl tawm thei hi. Topa nong sem ding, Topa nong sem ding. Amen, amen. Lametna bei hun ciang, i ngaihsutna a man zo kei phial zaw. Topa nong sem ding, Topa nong sem ding. Lampi, lampi a om lo ciang, lampi thak Topa'n bawl tawm thei hi. Ka um hi, Topa'n sem thei hi. A sem thei Topa hi. Lampi sem khin hi. Amen, amen. Hong sem lai ding hi. Ka um hi. Amen. Ka Topa'n sem thei hi. Ka lamdang sem den hi. Kei tung hong sem hi. Tuni-in ka um hi. Oh, tuni-in ka um hi. A hun hong tung leh, a hun hong tung leh, bangmah in dal zo kei. A gel le a gen bangin piang lel hi. Sepna nei lo hi. A ut bang, a ut bang sem thei. A ut leh zong ni le kha zong kawlsak hi. Ka um hi. Sem thei hi. Sem thei hi. Lampi sem khin hi. Hong sem lai ding hi. Ka um hi. Amen, amen. lote omsak, a piang thei lote piangsak, na khut sungah na khempeuh om hi. A om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak, na khut sungah na khempeuh om hi. Topa'n sem thei hi, tampi sem khin hi, hong sem lai ding hi. Ka um hi, Topa'n sem thei hi, tampi sem thei hi, leitung hong sem hi, tuni ka um hi. Oh, tuni ka um hi. Topa, Joseph a mang sungah a maban ding khempeuh na hilh dikdek hi a, tua a lawhcin nading a totna lampi haksa mahmah taleh a hun a cinteh na tangtungsak veve hi. Amen. Solomon zong Gibeon mualah a mang sung mahah na hopih a, tua na hopihna a gah a muh nadingin haksa mahmah taleh na musak veve hi. Amen. Jacob zong Bethel mualah a mang sung mahah na hopih a, tua na hopihnate kum tampi ngak taleh a nuntak sungah thupha in ah na musak veve hi. Amen. Tuni-in ah kote tungah nong lah, tuma kum bangziam khat lai-a na kammal simna pana nong lah thuthak, mang sung zal sung pana nong lah thuthak, phatna lasakna pana nong hopihna awnem la thakte, nangma nasem khatpeuh thunget hong, thu hong ngetpihte tungtawna kote a dinga nong deihsak, hong kigen, hong kihilh thute kum tampi tak ngak khin. Hi taleh a tung lo ding ahi mai tam maw ka cih uh pawlkhat Topa'n tuni-in ah a tun nadingin tuni-in ah lampi hong sial to-in, tuni-in ah tua thuphate tung taktak ding hi ta cih nong telsakna teci ahih man ka lungdam hi. Topa aw, na minthanna a mu taktak ding hi ta hi ung. Na vangliatna a sang taktak ding hi ta hi ung. Amen. Beisa khasiatna, muisiatna, lungkham lungzinna, dahna kahna, gilkial khialdang tak haksatnate dum sung nangawnah lamet bei-in omna, zuakna, thuakna, thonginn sungah tua panin mangmah khiatsiamna, mangmah tawh kumpi tokhom tuttohna, an hanga dom sungah an puakpa a kikoih hun om taleh, tu-in an puakpa kiangah an kitawkik cih na kha thusim ka muh teh, nangma min tawh thuak ngeungau, ngak ngeungau, nangma i kammal sungah kingak ngeungau a thupitna hih Joseph tungtawnin, "The Lord was with Joseph," cih kammal ka zak manun, Topa bangbang hi taleh, ka haksat pen lai un, ka nop pen lai un, ka gentheih, ka cihmawh, ka damloh, ka zawngkhal pen lai un, nong ompihna mah kote a ding sam pen ahi hi. Tua mah tawh ka nuntakna hong limcisak tawntung ta in. Amen. Nuam ung, hih lai pan ka ciau ciangin Topa hopihna awnem thak tawh hong ciahsak inla, zing ciang Zomi National Day of Prayer, Zomi bupi thungetpi ni zing ciang ahih manin ah, zing ciang thunget khoppi ni ah lamdang takin ah Topa kote tungah nong hopihna awnem thak tawh hih lai mun hong puak inla, kha dang kum dang tawh kibang het lo a tuam deuhin Joseph tungah thupha na piakna thupha mah kote a sang ngiat dingin hih lai munah nong tunsak kik ding lunggulh in ah, Topa Jesu min suangin thu kong ngen hi, Topa Pasian aw. Amen. Amen. Khut beng, halleluiah, sagih ni, om e, khat, nih, thum. Halleluiah. Nih vei. Halleluiah. Thum vei. Halleluiah. Li vei. Halleluiah. Nga vei. Halleluiah. Guk vei. Halleluiah. Sagih vei. Halleluiah. Lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei.